Halleluiah. Tuni pen i aw ngaih mahmah leh kilawm sa in, bang hiam cih leh Pasian Kha Siangtho hong ompihna aw cih taka kei bang awng e. Kha nasepna lianpi tak hong tun tak ciangin ah ka lungsim kidang in ah, Topa Kha in kei hong lawng in ah, ka khitui luang in ah, bang hiam cih leh hih Pasian thuthukpi, Pasian nasepna thuthukpi pen i tel loh khak ding lau mahmah hi. Ei pawlpite midang pawlpi tawh kibang lo hi. I Pasian zong midang Pasian tawh kibang lo hi. I khatan zong mite khatan tawh kibang lo hi. I upna zong mite upna tawh kibang vet lo hi. I kalsuan zia ding Pasian hong gelsak toto in ah, tuni in ah lamdang takin kei deihtaka kha na, bang hia, kha na taka hong kiat takteh awt cih taka awt ding hong suak in ah, ka aw pen hong kihong in, ka awt takteh bang a lamdang khat ka tung om hiam cih leh, kei kimu gige in ah hih ka nektai pen a khal ah hong kikhel zel e. Lamdang sa mahmah in ka mitkha in mum pian in ah, mai nipi takteh tu nektai hong awk ding. Takteh ka kizemna ding e. Tuni a tu nektai tawh a kituak suit pen hong kilang in ah lamdang ka sa mahmah. Pasian Kha hong kiat dan, Pasian Kha Siangtho hong ompih dan pen nasia sa lo mah ing. Tuni in ah leitungah i gen i theihsa mah bang siatna namkim om in, haksatna om in, kikhopna leng zong Kawlgam bang pen natna satna om het lo. Khuata na leng lockdown ci pongmawk, kikhopna leng kikhak e. Kumpite miliante thu man ding thupi in ah, a yang kumpite miliante sanga maw, a kumpite sanga a hausate khawng peuh kikhauhsak zaw cih khawng om e, khuata khawng ah kithuneisak mahmah in ah. India gam khawng a kisat gawp lai khawng in ah, mah coronavirus ang na zo lo ding maw cin, kithumsak mahmah hi. Philippines bang kikaplum ding ci lai liang maw. A sih ding lau in virus a sih ding lau a kikham in kikaplum ding cih leuleu bel na kau lo mahmah. Leitung dan bel maw haksa lua. Tunin patung tawh kithuah thei zel ka man lungdam in Pasian hehpihna phat ing. Amah pen patung hi in ah a min pen Pa Pak hi zaw in tung hi lo in Pa kipak den kha lamah nuamsa hi in ah. Chairman sa dong siam e. Thugen ding zong hau peuhmah eite gen suak ko ci leng pen tu dong a gen thei lai ding ve aw. Tuzah dong a chairman siam ci diam aw. Upa ne man Pasian hehpihna phat hang. Hih pen a kam lim cihna hi in ah lungdam huai hi. Kha lamah zong tun nai 4 le lang a sat hi in ah, nai 2 le lang pai khin in ah, nai 2 le lang a sat tak ciang a hun gen ding hong kipan ahih ciang a i pa bel bang tan vei gen ding ci zong thei keng in ah, ai pek khawng hong hiathiat in ah thu hong gen to lel ding hi. I hun a tawp takte a ciah dih hi lel ih ciangin ah lunghimawh huai peuhmah lo hi. Inn lamah hih laitak hong ki-lockdown lo dia, an khawng kipuak tuan lo dia ih manin ah tunin deihtakin tha na san dingin ka deih ing. Pasian Kha Siangtho in ah kha ankuang hong lui ahih manin ah ka lungsim khempeuh ah tunin i Pasian hoih sa ngiat hi. Mite in sermon hong piak hangin mite sermon, hih pulpit a sermon kana a thuk om lo ding hi. Hih pulpit a sermon kana a limci zaw no va din bang hiam maw, no tawh kitaihset hong kipia thei khol lo ding hi. A yang Pasian ah i gensiamna gensiam lohna hi lo in ah Topan a kha tawh hong ompih ding thupi hi. Pawlpite kong it mahmah a, no zong nong it mahmah uh a, puansia silh ding bang hong kideih lo lua ahih manin ah tuni bang bel ka puan uh a khal a tuam dang tak khat le nektai khawng kibang khawng a kihopkawp ni hi in ah, tuni in ah Pasian tate, Pasian na it vua leh a nasemte a it na hih lam uh bel na kitheih dingin ka deih mahmah hi. Topan ka min hanga tuihai khat na leng a suahte phattuamna ngah lawm lo ding cih ngeungau Pasian nasep hi in ah, tunin Pasian nasepna lianpipi i tuang tung i ci hong theih dingin deih ing. Ka lungdam. Tunin Lai Siangtho i sim dih a, tuni Lai Siangtho sim dih a kong teelkhak pen ka laigelh bel tampi en peuhmah in ah pai daudau in ah, a ing a thei bangin Topa kiangah thasan in ah, a limci thei pen dih le a tom thei pen dih zong kong khiaktan theih kul in cin. Tuni Lai Siangtho sim dih pen Philippi a lian 1 a neu 27 le Korintu masa a lian 15 a neu 3 tuteng sim dih a nga, a dang Lai Siangtho dangdang bel zong gen cian bang e sim kul loin ah tute tawh hong hilh cian na hong pai dih hi. I vazen kibang khol kei vak in ah na phone sung vua en leu cin ahi zongin ah hiah lawmnu Tawi, 77 edition ah tawh kibang kei deuh in cin. Ahi hangin ah hih pen Lai Siangtho mun ka ette hoih ka sak penpen na mun kong simkha ka hi a. Tunin Lai Siangtho simna kipan pah ni. Tuthihthiat nuamsa neu uh ciang dong tuthihthiat zong ken hong hehpih mahmah ing. Ahi hang hih Pasian kammal pen eite i kihanthotna maimai bang hi loin Jesu min tawh tomkha nong dinpih dih un ah Jesu min tawh huhna hong ngen ing. Sia Khup Tawi zong tawh kibang maw kibang lo maw thei keng in ah hiah Nautuanga tawh kibang in ah i Lai Siangtho kibang het lo hi. Khat veivei a hoih teng la zel a i takte ka Lai Siang ka kammal kuaman la kha thei lo, behlap thei lo ci in ah ka lungsim khat vei ong nawngkaisak thei. Ahi hang tuni in ah i Lai Siangtho dia a tiam a piuh Lai Siangtho khat ahih man Philippi lian 1 a neu 27 ah. Sim kipan ni. Note tawh a omkhawm dingin ka hong pai thei a, ka hong pai thei kei zongin cih ngeungau hi. Note tawh a omkhawm dingin ka hong pai thei a, ka hong pai thei kei zongin note in lungdamna thu tawh kipawl upna thu ah ngimna kikhatin kiptakin na omna ding uh leh deihna kikhat in na dokhawmna ding uh ka zak theihna dingin Khrist hanga lungdamna thu tawh a kilawm a kituak na nuntakna ding uh a thupi pen ahi hi. A kibang lo zom kha thei dih hi. A nihna Korintu masa a lian 15 a neu 3 ah. Kei tunga a hong kihilh. Paul in ah ama tungah a kihilh maw? Kei tungah a hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gensawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tangin Khrist hong si-in kigui-in Lai Siangtho sungah a om bangin ni thum ni-in a thokik hi. Pasian kammal i simkhak Topa in i tan dingin thupha hong piaksak ta hen. Hih laitakah a thulu pen, a thupi pen cih kimukha ahih manin a thupi penpen a thulu dia ka teel hi. A tua ka gawl thei kei zong a thupi pen cih pen tuni-in ah thungetna tomno khat hong nei dih hi. Kote itna tawh hong kem hong cing a, siat theihna, sih theihna, nat theihna, buaina lakah hong veng hong cing i Topa Pasian, tuni-in na tate, tuni Nipi Siangtho ni-in a hunte Sermon thugenna kipan dih inah hun hoih takte hih pulpit ah nong dinsak man ka lungdam in, lungdam thu kong ko masa hi. Nangman kote a dia a hoih penpen, a thupi pen Topa nangman leitungah nong koihsak a, hihte pen kote i pilna siamna tawh a kingah zo lo, nangma nong piak le nong theihsak thu tawh, Kha Siangtho i makaihna bek tawh a kila thei a thupi pen sermon Topa hong gensak ding man ka lungdam hi. Ka kam ka muk ka nuntaknate zang inla, hih a ngai zate mahmah zong a zakna bil uh tawh ngai a, a lungsim sungah ciamteh a nuntakna ka ngah theihna dih un thupha hong pia dih in, Nazareth khuami Jesu na min siangtho in a thakin na khutah kong ki-ap uh hi. Vekpi in tu-in ni lungdam. Hun beisa ding kum, kum khat masa lai inah thungetna tawh kisai nasiatakin ah kong gen a, hih Pasian khat umte thunget dan pen a kibang dih ka deih a. Lungdam i koh tak ciang Nazareth khuami i cih theih kei a, Jesu Khrist na minin lungdam thu kong ko hi. Amen ci ding ka lunggulh a. I nget takte, Nazareth khuami Jesu na minin hih thu khempeuh kong ngen hi cih takte ama tung a tung zel ahi a. Tua man lungdam koh takte, lungdam kohna, thunget takte, thungetna zongin ki-ap takte, Nazareth khuami Jesu Khrist na min siangtho in nangma khutah kong ki-ap uh hi cihte, tua pen thupi mahmah ding thungetna zong tuni inah hong renew kik hi ing. Bang hang hiam cih leh eite uppa le mite uppa kibang lo hi. Eite sandan le mite sandan kibang lo hi. Eite teldan le mite teldan kibang lo a, eite in man i sak le mite in man i sak kibang lo a, i Lai Siangtho lak dan na leng kibang lo min tunin lungkhamhuai thupi takah leitungah a kikalsuan kha ahi hi. Tunin laitak hong pai mimal khempeuhte tungah hih kei leitungah sawt veipi tak ci dia maw, Pasian na sem in a kum tampi tak ka kum na leng gen ning ci leng inah ka Pasian nasep pen gen ngamhuai lo zah ciangin tam ka sak inah. Ahi hang inah Pasian thu nungta taktaka nuntakpih a, kalsuanpih a, hinpih a, thuthukpi taka thuk lut dih a hong haksa mahmah hi. Hih pen a man pen, hih pen a hoih pen, hih pen a thupi pen hi, hih bek mah ci a mite kiangah tetti khan a hangsan dih a hong haksa mahmah hi. Ahi hang tuni inah deihtakin ah thuman thutakte gum ngam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Leitungah a thupi penpen bang hi khong hiam ci ahi hi. A thupi pen bang hiam? Eite in thupi i sak pen thupi mahmah i sak bang hi a, tua sangah a thupi zaw lai zong om lai dih a, ahi zongin nang thupi na sak le mi thupi a sak zong kibang lo a. Tua man tuni inah tua hi leh nang bang thupi sak, bang thupi pen sa na hiam? A thupi pen i sakte thupi cih pen teh dih a tehpih dih om tak ciangin a thupi a kigen thei hi. Hih ka lawmnu sang hih kei thupi zaw, hih sang hih thupi zaw, hih numei sang hih hoih zaw, hih ngaknu sang hih hoih zaw, hih papi hih sang inah hih a siam zaw, hih sangah pil zaw a cih takte tehna a nei vive ahi hi. Ahi hang tehna a kineih tak ciangin ah hih tehna a kineih khempeuh pen Pasian bawl lo khat beek om lo hi. Halleluiah. Pasian bawl lo khat beek om lo hi. Pasian bawlsa vive ahi a, a piang tawm khat zong om lo hi. Pasian bawlsate bawlsa zong thupi mahmah hi ci. A thupi mahmah hi i cihte, leitung mite in a thupi mahmah i cihte pen amah khan a nei khat beek om lo hi. Mangteng guarantee sin, a guarantee a nei khat beek om lo hi. Ahi hang guarantee a nei sunsun a kibawlte, mawtaw ahi zongin leitung a zat khat pen guarantee a nei hang, a guarantee a kibawl hang kum ciang tan hi. Sanggamte, hih guarantee a nei lo i nuntakna ahi. I nuntak mahmah na mahmah zong guarantee nei lo hi. kimu thei nai lote a thupi zaw dingin i ngaihsut zong om kha thei mah leh, ahi hang tehpih theih ding om lo hi ci. Vantung gam thupi mahmah ahih man i tehpih theih ding om lo hi ci. Ei i leitung mite mitmuh a kitehpih thei a thupi penpen bang hi khong hiam cih pen tuni-in ah kan khak ding tuni-in ka deih hi. Tua man tu a thupi pen cih te na ama kha nei lo, guarantee nei lo. Leitung a piang khat beek, ama kha nei khat beek om lo hi. Leitung a piang khat beek in ama kha nei lo banah kei na leng ama kha nei lo hi. Hih pulpit ah hong ding den ding cih pen ama kha nei lo hi. Kha simin, kal simin siate ka kilaih uh a, a tu zong, tu zong guarantee nei lo hi uh. Ama kha om peuhmah lo hi. Tuni-in sanggamte aw, zanin ka lungsung sukah khat hong suak in ah, pa khawng hoihsa in ah, hih ci-in va nam thei liang hi ve ang aw, namtui sa hi. Nupite, na ta uh tawi-a na nap uh maw? Guarantee om lo hi. Hih pak mah bang a vul thei ziau ahi. I tate na leng hoihsa i nap, na pahpah na nawi a teptep zong guarantee a nei hi tuan lo hi. Nang zong guarantee nei lo pi a paipai a nungta a kalsuansuan nih lam tuni-in ah ka lungsim ah, a tuni-in ah thupi ka sa lo mahmah aw. Kei maw guarantee nei het lo. Ama kha nei lo va kei cia tai tai. Den ciang mang tuak zong a thei lo. Mai nipi tak ciang biakpiak a kimu. I dam zong a kimu gai lo thei maw? Khat in taden hoih lo hong gen leh mukna tuam bo ciang hong pai lo ziau ding zong hi khawng om la, hong om ti na ve bo. Tu zong guarantee nei. Tu bang dan khat ahi a. Tua man tuni-in ah hih thute tuni a i muh, tuni a i muh pen zing ciang zong a kimu nawn lo thei hi mawk ahi ve. Ko bang zan a ka mawtaw uh pai in ah lampial in thu mang loin lam nawl a khawl zia ve. Ko ka pai nopna pen sialangte na ve. Tu na leng guarantee nei lo a utna khawl ziau. Hoih lo. Na ko papa la hoih lo. Hoih lo mahmah hi nuntaknate. Tuni-in sanggamte, nang bang ciang ama khan dia om tiltal na hiam? Ka khan, ka si kei ding khawng a ci khawng maw le lah zong om thei hi. Ahi hang tuni-in ah sihna natnate zong leitungah a dim ahi hi. Tua man tuni a i muh zing ciang zong kimu thei lo hi. I nuntakna nakpi takin ngaihsut ding a thupi ahi hi. I nuntakna nakpi tak i ngaihsut ding kiginkholh ding a thupi ahi. Tuni-in hihte a kul mahmah hi. Hih laitakah keyboard tumte hiah nau, bang hi ta, Niangsante khawng numei ngaknu no hi. Keyboard guitar tum ding guarantee nei vet lo, om tuan lo hi. Bang hun ciang dong tum ding cih zong kithei lo hi. Tuni-in sanggamte, Topa pahtawi tuni nuam mahmah hi. Muanlian bang a paidan ka muh taktakin na sia sa lua hi mah zing. Sialbawh pai in a, a sialbawh pai tak cianga a hat theih penpen na dia hei cia pai vo. Pai sansan hi ve. Tu zong guarantee nei lo, bang hun bang ciang dong hiam cih zong thei lo hiam. Tunin Topa i pahtawi a i lam hun pen na takin a thupi ahi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua min Topa i pai i pahtawina puai khat ci ning ei. Leitung sum, America sum khempeuh a kigawm zong lei zo lo hi. Dollar a billion, trillion. Ka nuphal papau lah sum a lik a mak. A thupi a sa lo, a lik a mak a ci leng a kisim thei nawn lo, a lik a mak zong a kithei lo sum. Tuten zong lei zo lo hi. Ahi hang tuni-in i pahtawi pa lian ahih manin tuni-in ah, ei in mi hamphate i hi hang Topa in minthanna tang ta hen. Nang mi hampha penpen hi teh. Tua manin tuni-in sanggampa Zen Khup Tuangte khawng man kizaih in ah, deihta vai bang kha hoih kisa mahmah nuinui liang in ah hong gen khawng. Hi hi lel hen. Thupha gen hen hen. Tun zong guarantee nei lo hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in Topa thu a gen theite in gen ding hi hang. Thuman thutak teci khan theite in teci khan ding hi hang. Thuman thutak in kalsuan nuamte kalsuan in. Tuni-in i hih theih zah in ah eite Topa adingin ah kipiak dingin Jesu min tawh hanthawn ka hi. Topa in nasep hoih company a hon laitak ahi hi. Tua Jesu company ah a lut ding a Topa in ah eite sisan tawh a cialte ahi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin tuni-in ah thusuak kamsang tampi tak leitungah om a, thu gen kholkhol uh hi. Ya, Doctor Hup in a gen khat, mivompa bang pen COVID-19 sanga a khauh zaw. Red ci a, red ci a. SARS a nasa dong pai ding ci a. Ka nuihza khat. U Zam in tua tua i ngah kei leh tua a to nih bek a ngah kha lo ding ci lailai. Khat bek ka pua, ka nuihza mahmah. Tua tua i ngah kha kei leh tua a haksa zaw, a khauh zaw hong pai leh tua i ngah kha mai lo ding a, mata peuh ci mawkmawk. Peuh kihehnemna pen leitungte kihehnemna pen thuk lo lo mahmah mawk uh ai. Ai thei lua hi ven. Tua site zong amau a ngah ding a kilamen lo maw. Ngah ding pen kam thu zong hi tuak lele, taktak a maw, dena sanggampa ci mah banga maw. Ahi hang tuni-in ah kong gen ngei mah banga, a ngah ding pen Topa khuanpihna lo tawh a kingah lo hi ve aw. A ngah ding bel kingah thei maimai e, kamsiam in maw. I nuntaknate a bei taktak ding pen hong bawlpa thu lo a a piang vet lo hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua manin tuni-in i nuntaknate hoihtak ken pha in Topa adingin ah kalsuan dingin ka deih mahmah hi. Tua manin eite suan ding i belh ding bangmah om lo a leitungah. I Jesu Pasian min lo buang suan ding khat bek kinei kei hi. Tua lo buang in a zo, leitungah zo khat bek om lo hi. Tua lo bang Satan a zo khat bek om lo hi. Natna a zo tua lo bang khat bek om lo hi. Hun beisa sunga peuh pulpit tung khawng i kifaihfaih tawh a kibang ding a. Khut kilet ding khawng kul lo hi cih ka takte kilen phei ciahciah na. Na chairman pan khut kilen ding. Khut kilen lo ding ci lo mah ci. A zing takte kong sermon pah ve. Jesu min tawh khut kilen a natna a ngah a, gawtna a ngah na hi leh, na Jesu min pen a man lo hi ken ci. Tua manin tuni-in Jesu Pasian hangin hangsan taka om dingin Jesu min tawh mipite hong hanthawn hi. Ahi hang kidop cita kidop ding Topa in deih hi. Pilvang taka kidop ding Topa in deih hi. Ahi hang Pasian thu ahih leh nang kidop zawhna hangin ah bangmah piang thei khat bek om lo hi. Hih ci-in et suksuk ciangin ah thuman thutak lampi tawh theih nadingin tuni-in ah eite i zuih ding i kalsuan dan ding pen lamman Jonah khuadak hun hi ta hi. Hong tung ding maban lungkhamhuai mahmah maban lampi a tawntawn zong hi i hi. Tua man tuni-in ah hih thuman thutak lampi tawh khit tak ciang sanggamte, pawl dangte thugen pen ngaih haksa mahmah hi. Amau Jesu Gumpa le Topa sang ding ci tawh sih khamuanna ciang en i ngah zo kei hi. Halleluiah. Tua man Topa a up uh, a muan uh, amau thugen ta le zong i lungsim sungah a kisam lai a theite, a neite ahih man Pasian hehpihna ka phat hi. Tua man tuni Topa Pasian in ah sawltakte upna lampi tawh na a kalsuante eite i hi a. Jeremiah kiangah, kamsang Jeremiah kiangah Topa thu hong tung in ah, lam kamawh ah ding unla, khuadak unla, lamlui ahi lampi mante dong unla tawn un ci hi mawk hi. Lamlui, koi lai bang lamlui hi dih hiam? Koi lai lampi a lui hi a, koi lai lampi a thak hi hiam? A hiang ente hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah sawltakte lampi mah a lamlui a lamman i dot dih a, i tot dih lampi ahi. Pawlkhatte na leh ka tawn kei dih uh a ci teitei a cih mah banga eite in gen ta leng thu hong sang lo hi. Kuaman thupi hong sa lo hi. Kuaman san dia zong nei lo hi. A hiang tuni in ah dena kong gen mah bangin gupna bucing pen Topa sungah om a, tua man tu Topa in gupna bucing sawltakte gupna thuman thutak hilhcian a i zat ding, i kalsuanpih ding, i sepdan ding, Topa in sawltakte zong a sepkhialh dih a lau manin ah, ahi lo a a pai hawihawi dih a dah manin a nungzuite kiangah Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho hong tun mateng bangmah vai na hawm, na zing vai, nitak vai na hawm peuhmah kei dun. Tua Kha Siangtho in thuman thutak hong hilh dih a cih bangin tuni in ah sawltakte zong na hilh in, tu lampi man a tot theih dingin deihtakin amaute zong na hahkat hi. Tua man Kha Siangtho ngah a, tu bang dan a a kong kalsuan takteh amaute in Kha Siangtho training tentan a zawh dikdek tak ciangin ah a kalsuante uh ahi hi. Tua Kha Siangtho in makaihna bang, Kha Siangtho in amaute a sinsakna bangin ah hong kalsuan hi. A hiang pawlkhatte in amau Kha Siangtho nei lo, Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho sinsakna, Kha Siangtho hanga sawlna ngah tuan lote na leng khauh takin ah, hangsan takin ah Pasian thu hong gen kha in vantung gam ah hong tun sawm veve uh hi. A thupi a Topa tuni in ah Tapa thu a gen ciangin ah a kimu thei lo Pasian a genna ahi hi. Pawlkhatte a gen Tapa a cih takteh Pasian dan a ngaihsun lo in ah, a Pasian in ta, zi a nei a, ta a nei sim dan a ngaihsun e. Zan a Facebook ah lawmnu gen khat ven nei ven. Khatnu a gai lam kithei lo in ta nei ziau ci se vio. A tu bang dan khawng maw le guai. I sunga pai khawng. Tua man tuni in ah Jesu pen a kimu thei lo Pasian lim ahi a, Tapa pen Pa, Ta, Kha Siangtho a tuam ciat bangin ah a kigen, a kihilhna kimu lo hi. Pa, Ta, Kha Siangtho bangin hun thum hong zang a na hong sem Pasian khat Jesu ahi hi. Halleluiah. Tunin hih thuman thutakte pulpit a din simin gen loh phamawh dan din ka ngaihsun hi. Mite in tel a kisak hang tel vet lo hi. Tel a kisate zong tel lo a, gencian dih a ngai mahmah ei innkuan sung na lengah i tel sinsen a, i gen sawn theihna dih a sa mahmah hi. Tua man Pa, Ta, Kha Siangtho bangin hun thum hong zang Pasian pen, Pasian khat pen Jesu ahi hi. Cian mahmah sa ing tua balval khong maw. Pasian khat bek a sang mite a dina a sawltakte maban a thumna a gen takte khum dakdak mahmah hi lo. Amaute in lam a khial a le ei zong khial taleng phamawh kei e. Amaute zuihna zuiza a khial le zong phamawh a sa lo. Bancel la Lai Siangtho sunga a man pen dia Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho thuman thutak tawh a nungta a kalsuante hi ve. Tua man tuni-in Khrist a kicih ciangin Pasian mihing banga hong pai a genna ahi a, Pasian pen a gen takte tawntung pa a hong kilang Paul in ah Tawntungpa Paul na gen takte, tu Jesu a gen takte, na khempeuh a piangsakpa Jesu Khazih khat bek kinei hi ci. Topan minthan nang tang ta hen. Tua man tunin thei uh leh maw amau Topa pen a gumpa singlamteh tawh na that lo mah ding na ci ngeungeu mah hi. Paul uh pen a khauh mahmah hi. Khristiante a bawlsiatna amah zah a top one ci diam aw? Om lo hi. Amah zah a bawlsia ngam zong om lo hi. Leitungah Khristiante a bawlsia tampi tak mah taleh Paul zah a bawlsia ngam om lo zah ciang hi. Hong kikhel takte amah zah tetti a khan ngam khat beek om lo va. Kei gen loh lungdamna thu a genten hamsiatna thu a gen a ci ngam ngekngek. Hell sung tung en ci lai, Lai Siangtho dang khatah a ci ngam Paul uh ahi hi. Tua man tuninah hih thute leitung pilna siamnate tawh a kimu zo hi lo hi. Korintu sungah a lian 18 sungkhawng sim takte, leitung pilna a dong theite kua hiam? A kidong thei pilna neite kua hiam? Leitung pilna a pilna a neite kua hiam? Pasian leitung mite pilna haisak lo hiam? Tua man singlamteh thu ahih leh siatna thuakte din haina takpi mah in na cisuk ngongngoi. Tuni a Topa pahtawi a lam ziahziahna khawng biakna tawh kibang kei maw guai? Ahi hang i Pasian in amah pahtawi den ding hong deih hi ei. Halleluiah. Amah phat den ding hong deih hi. Patuk in a Late 148 te nong sim. Simsuk, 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 simsuk in a vantung leitungte a kibawl na khempeuhte ci ve aw, tuipite, mualpite, na khut uh beng un peuh cin, khut nei lote na leng a sawl a, Pasian a pahtawi ding a deih hi ve aw, Pasian pen. Tu Pasian ngei tunin nang sungah a nuntak a lo tu Pasian pahtawina, tua la maw nuamsa mahmah ding teh. Tu lamtual khua nuamsate bang tawh kibang. Nga pen maw, seh kota kom teh kipekin a tawpnate kipek leuleu in tuakte si lele. Eng tui sung koih leng pen hih cian ngen takte kising pet pen tui sungah nuamsa mahmah e. Kha sungah nuntakna neite, kha sungah kibual nuam masate ahi. Tua man tuninah leitung pilna neite kua hiam, kua kei nei vuam a kam kidong thei. Note pil kisa inah muvanlai bang lengin aksite tawh bu na bawl a hunah kong susia veve dia ci Pasian hi. Obadiah lian 1 neu 8 hong sim leu cun tawh kimu dih. Tua man leitung mite bitna dih khat mun khat bek om peuhmah lo hi. Ni le khate tungah bu i bawl zongah a susia veve dih Pasian ahi. I bukna dih mun khat bek om lo hi. I belh dih khat bek a dang a muanhuai om lo hi. Mun muanhuai kici pen tuninah kua hiam? Leitungah mun muanhuai dia a kibawl le gal vansau tu laitaka COVID-19 khawng i gengen pen a tangthu en bel bul kan khol kangin amau gal hiam dih a, a galte a do nadih uh a, amau a bit nadih uh a, a bawl uh hileh kilawm dah ni. Ahi hanginah a bit nuam le amau hong paninah hong pul ziahziah masa dan hi tuak hi. Paunak Lai Siangtho sungah mi sihna dia gum a tote a gum mah kidi ci mawk ahih manin tuninah leitung bel maw Pasian thu lo tawh piang vet lo, a piang thei lo nuntakna hi. Tunin sanggamte biakinn ah nong pai uh ciang bang hih dia hong pai nei vuam, bang tawm dia hong pai nei vuam, bang thupha ngah dia hong pai nei vuam, na top bangbang uh Topan hong pia dih hi. Hehna pia a tawm dia hong pai nei vuam le hehna hong pia dih hi. Damna a tawm dia hong pai nei vuam damna hong pia dih hi. Hauhna a tawm dia hong pai nei vuam hauhna hong pia dih hi. Nopsakna a tawm dia nong pai uh leh nopsakna hong pia ding hi. Kha Siangtho a tawm dia nong pai uh leh Kha Siangtho hong pia ding hi. Halleluiah. Tua man tuni in na top bangbang tuni in ah nang sungah Topa in ah hong guan ding hi cih pen tun zong tawm kha hong gen nuam lai hi. Sanggamte aw, leitung pen bangzah in ah leitungah nuam dingin kibawlbawl ta leh Topa thu lo tawh bangmah ahi thei lo ahi hi. Tu kum, kum 2020 i dawn dan pen nuam het lo hi. I kha muang thei lo hi. Lockdown khawng nuam peuhmah in a sum khawng piakte om hi cia ti hi te hi hang. Suakta vet lo ve i lungsim. Mun khat ah galthuang, mun khat ah a si om, mun khat ah i beh phungte, i khuapihte in leng si in si khawng e. Om ahih man tuni in ah i bitna ding haksa mahmah hi. Tuni in i hun zat dan, leitung a mite hong lungdamsak zo ding kuamah om lo hi. Leitung mite khempeuh tuni in ah muk hong tuamsak hi. Ko pakang maite khawng zong thei vakin Tuimang lamte khawng zong gan sakol hau hi na. Sakol ka ut ciang mun khat tua mi lo vah na tai e. A taktak cianga a kam tuam va liau zel e. I muk hong tuamsak zong pen i kam tuam huai hi kha ding hi. Hoih taka i zat siam kei leh muk Topa in sa hong tuamsak lai leh nuam vet lo ding hi. Muk tuam bel nuamsa vet lo. Ko Myanmar bulte bang hi a, Myanmar hong ul to in khua kimu nawn lo in. Khat vei kei bang nak thei lo ve. Takte pai khat e le cia khai zel. Takte mi muh de cia hi zel in. I kam khawng hoih takin khuah kei leng in ah, i kam hoih pen i nak a dik zaw lai. Namtui viauviau het lo lai. Tua man tuni in ah eite nang na muk hong tuamsak dingin dahhuai mahmah hi. Pasian kiangah a kilawm kampauna, kamtatnate zat dia Topa in hong deih mahmah hi. Pasian thu pen mite in ki-umsak mahmah a, um khat beek leitungah om nawn lo hi. Pasian thu a zui khat beek om lo hi. Luka lian 18 sungah ni tawp ni ciangin ah Topa hong kum ding takteh upna a mu tam maw ci-in na gensuk lai liang hi. Sanggamte aw, tua man leitung bel maw, tun zong kikhop kikhawm ta kei leng phamawh kisa nawn lo pawlkhat om lel hi. A tungin bel kiding lawngin a kikhawm ding online khawng en in ah, TV mai khawng ah dialpak khim liklek khawng i om hang. Tun bel i dialpak leng a omna kithei lo. Tu cianga launa hong tung ni ci ta le kilau thei tuan lo hi a guai tu laitak khawng. Hih zah cianga leitungah siatna hong tung khinin lau thei kei leng a koi cu na pam a sika ci leng lah kuamah kikhem zo nawn lo maw, kipil ta i cianga. Tua man tuni-in hihte ngaihsunin sanggamte aw, hih ka lungsim sungah khamuanna ka cih koi a om hiam? Khamuanna mun ding i belh ding a muanhuai ding koi laitak i mu ding hiam? Tunin bang hun na hiam? Bang hun tung ta i hiam? Hun nunung hi ta hi. I hun tawp hi hi. Tuni-in ah i hun a tawp dan pen hih tawh kibang ahi ve. A yang sia ko de pen hih pang leng kha thei ven maw? A mong hi ta hi. Amah zong lai lam tua le kei long leng ngam kei vakin maw? Hell sung le leng ngam lo ding ahi ve. Tua man tuni-in sanggamte, i hun a tawpna a mong a tung ta ahih manin bangci dia gamta, bangci dia nungta, bangci dia kalsuan hun na hiam? Khamuanna kici pen sih khamuanna hi deih. Sih khamuanna taktak nei kei leng maw? Sih dih na dih khawng a kilau dih hi. Kei lau keng ka cihna tuan khol keng ka sih a nginah Topa gam tung dih ka man pen sih khamuanna nei ka man kei. Bangmah Pasian thuaina ka leh lau vet lo hi. Tua man tuni-in i nawkkhak thute ah deihtakin ngaihsunin Pasian pawlpi mite aw, khamuanna, sih khamuanna a nei taktak dih hiam, i nei takpi hiam ci-in kidot hun hi. I upna koi a om hiam? Paul in ka uppa ka thei ci ngeungau ve aw. Pasian khat taktak om hiam cih theihna. Tu Pasian khat sungah nuntakna i lak din den zong ia patung in hong gen thei, hong gen lai inah. Tua man tuni inah Pasian khat upna bek hi lo hi. Jesu Pasian man tak ahi. I tel sinsen hiam sanggamte aw? Dena kong gen mah bang ei to thum gawmte thugen khawng tawh a kikhamuang thei lo hi. I ankuang lui kibang nawn lo hi. I nek dan, i tak dan kibang nawn lo hi. I khut lik dan kibang nawn lo, i sikeu kibang nawn lo ve. I meh tui suakna zong kibang nawn lo hi. Na nuntakna bang ciang dong tun kalsuan cia pen deihtakin, i naupangte dong deihtakin kisittel in deihtakin thu gen hun hi ta hi sanggamte aw. Na veng na pam, na u na nau zong vei mah hang. Pawl sung mahmah zong upna man takah nang bang ciang tung na hiam cih pen theih din deih ing. Eite tuni inah upna thupi, upna pen thupi mahmah ta leh i uppa a man ding. Lai Siangtho bek tawh tuni inah a kiteh thei bang hia, a kikhingkhai thei ahi. Tua man dena kong cih bang sih khamuanna i neih kei a leh nat di, sat di khawng kisih, sih di khawng kilau mahmah kha thei dih hi. Tua man nang tungah bang a kilang, amah a khanciat tetti na nei hiam ci hi mai ta hi. Na tungah a kilang khat in amah a khan tetti na nei hiam? Nangte na, nang kisit lecin leitungah a kicing a thupi khat beek om lo va. David kumpipa zong inah leitungah a kicing a kicite na leng tawpna hun nei hi ci. A kicing a kicite nangawn mong nei ahi lam ka thei a, a hiang Pasian thu ahih leh mong nei lo in zai semsem, tang zai semsem ci. Halleluiah. Tuni in Pasian thu bek mong nei lo hi. Ciangtan nei lo hi. Perfection cihna a kicing khat beek om lo mangte. Thy commandment is exceeding broad. A commandment Pasian thu ahih leh exceed lai ding a tang zai semsem lai ding ve aw. Halleluiah. Tunin leitungah, leitung nuntakna, leitung pilna, siamna, hauhna, suahtakna nih leng exceed zong lecin, paikhakna thuat pau zong lecin bangmah kimu thei lo hi. Pasian thu tawh thuat pau zong lecin Pasian in hong dawntuah in na pai nading lam mantak Topa in hong tunpih ding, Topa in minthanna tang ta hen. Tun laitakin nasep hoihtak dena ka gen mah bangin ah hong ki-offer ahi a, tu pen Topa nasep ahi hi. Pasian nasep, Pasian company ah, Jesu company ah sem ding Topa in nang hong sawl den hi. Pasian company ah kut a om hi ciat a na a sem thei. Nungin ah hia pawlkhat zong computer peuh tawh sum thalawh thei maw, lockdown cia. Tu bang dan mah in nang zong om hi ciatin Pasian company ah, Jesu company ah na a sem hi teh. Na lungsim ah Topa tawh kizom den hi. Thu ngen den in. Thuman thutak ah kalsuan dingin ah deihtakin kiging in. Paul in ah a thupi pen khat hong gen a. Tua man tuni-in ah kei tungah hong hilh a thupi pen note tungah kong gen thu kong gen sawn ding hi. Eite pen eite mawhna tang Jesu Khrist in kigu in a thokik hi cih hi ngaungau ve aw. Ni thum ni-in a thokik hi cih thu hi. Tua Jesu in Kalvari mual singkhuam tungah a sihna tawh a sisan hong luangkhia in ah i mawhna dan pan hong leikha, hong tankha ahi hi. Tua pen upna khat hi. A nihna, si-in kigu in khan sungah kiphum ahi hi. Tua man tuni-in ah Jesu min tawh i kituiphumna ah tun a etsakna ahi hi. Kha Siangtho ah a kilatna kamtuam pauna pen a thawhkikna lim i lakna ahi hi. Sanggamte, na tungah bang tetti nei na hiam? A sisan hanga tetti na nei na? Kha Siangtho hanga tetti na nei na? Mawh kisik kik na dia tuni-in ah bang hia, mawh maisakna Jesu min tawh Baptaina mantak na nei na hiam cih pen tuni-in ahi a, hihte ahi a, Topa deihna bang i nuntak zawhna ding le a sihna, a kivuina, a thawhkikna etsakna, tui, si, kha i cihcih tetti pang thum i neih a leh hih pak hih kanah a thupi zawm lo a, a thupi pen ahi hi. Tua khit ciangin ah siangtho nuntakna tawh nungta khit ciangin ah tui le Kha Siangtho tawh a suahkikna man ahi i neih tak ciangin ah a man, a thupi man, guarantee, a thupi pen amah khan a neite hi. Topa in minthanna tang ta hen. Hih pen gensa i cin ngaihsun peuhmah kei un. Lai Siangtho tawh tei en un la nei vua leh a diakin kum cingsate khawngin Pasian thu nungtana sung vua Lai Siangtho tawh en kak lo a, a om a ngai maimai nei vua leh a thu ngai maimaite lakah i pau dia, a maimai lakah i pau kha ding hi. Tua manin tuni-in ah hihte i ngaihsut tak ciangin ah sanggamte aw, tu laitakin i nuntaknate tui tunga lampai tawh kibang hi hang. Khamuanna om vet lo hi. Nungzuite zong tui tung khawng va pai takte huih hong nung ziau, tuihualte hong gun kuang kilok zel hi. Tuni-in tui tunga lampai tawh i kibang hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih thute ah Topa Jesu, Topa Jesu in bang ci, numei sung lakah, numei sung suak lakah tuiphum Johan sangah a lianzaw mi khat beek om lo hi. A hang tupa zong pen vantung a neu pen hi dih ci lai mawk hi. A hang tuni-in ah i theih ding ah numei sung suak lakah a thupi pen i gumpa Jesu ahi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tu Topa Jesu hangah i nuntakna, i nuntaknate khel a Topa deihna banga vankhua le tui zuah theih nadingin ah tuni-in deihtak man Topa sungah tha i lak ding kisam ka sa mahmah hi. Amah pen Alpha le Omega ahi a, a masa pen le a nunung pen ahi hi. Tua Topa pen i belh dingin ah amah limbelh ding amah hong om ngiat ahi hi. Tua man tuni-in vantung gam khuapi a neipa ahi a, amah kham khuapi sungah i ciah theih nadingin leitung danin ah zanin zan, zan mah maw he, sigui ni-in ah thugen pan a leisa mantak i thei nam cih hi. Ei a pen a leisa mantak i theih leh direction GPS mantak i nei nam hi mawk hi. Halleluiah. GPS direction mantak i tot kei leh a leisa manna thiang a kitung lo ahih lam zong theih ding kisam mahmah sa ing. Tua man tuni-in Alpha le Omega ahi Topa Jesu i Pasian in ah nang lampi man a tawn dingin Topa nong deih ahi. Tua man Paul in bang ci a, lungdamna thu tawh kipawl upna thu ah ki-in lo a, ngimna kikhat, vantung tuang lamzuihna maw, lampi mantaka i tupna, i ngimna mun, vantung Jerusalem khuapi khial, lampi khial lo a kiptaka i om theihna ding leh lungsim kikhatin Satan gal do khawm ding ciang, do khawm ding ci pen Satan gal hi, do khawm dingin tua Khrist i ngah, Khrist a ngah i ngah lungdamna thu tawh a kipawl, a kilawm, a kituakin i nuntakna ding a thupi pen ahi ci ngaungau hi. Lungdamna thu, Jesu sungah i ngah lungdamna thu tawh kipawl, lungsim kikhatna, upna kikhat, lungsim kithuak, thutuak taka kalsuan ding, gal i do le a do khawm dingin Topa nong deih a. Tua Jesu Khrist hangin ah lungdamna thu tawh a kilawm, kituak a i nuntak a leh tukan ah a thupi pen, tu-in a thupi pen hi ci, tukan ah a thupi pen om lo hi ci-in ah hih Philippi a lian 1 a neu 28 na gen hi. Tuni-in ah lungdam, hih teng kong gen dih a, sanggamte, ka genna pen na tel uh zong om vakin na tel loh zong om kha dih hi. Hih thu ka kaihkhop tak ciang thu ka sa mahmah a, gelhsukin tucin phiatsuk zen deihtakin ka hi a. Pasian thu pen mi tampi takte in dena kong gen mah bangin, hia khatveina Sia Khupte a paina, Pa Cincin ei ua, tu-in ah pawl dangte thugen pen ngaihtham ka sa nawn kei ci. Tuni-a ka kahna bang, hih thuthukpi le thusim i tel loh khak ding dah mahmah ka hi ve. Lam zaizai diangin kha na sem hi ve. A thuthuk le thusim a tel lo i khak zong dah mahmah hi. A kha zong nuam mahmah hi. A iang a thu tawh kipa, thuk lut a, thuman thutak pen tuni-in ah i zon tangtang ding kisam hi. Mite in lungdamna thu hong gen le maw, Jesu pen nang tangsi ci hi ziau lel hi. Tuman khatvei nin Sia Khup lai ka sim a leh, leitunga WCC, WRC te upna ka ngaihsut teh, Jesu na lamdang bawl zong um nawn lo. Tui tunga a pai bang pen a gal a, tui nawl a pai in ah a lim, ni cia a vang a kap tui sunga a kilang tuh hi peuh cih dan khat peuh tawh ahi a. Gupna zong a sisan tawh leitung mi khempeuh hong gum hi. I vekpi in gupna ngah ding ci mawk ahi. Upna zong kei pawl nang pawl cih om lo a, kideih deih kul lo hi. Pasian i in tawp lo i Pasian ahi a, a vekpi in gupna ngah ding ci hi mawk aw mite upna. A iang Topa i sun la tui le Kha Siangtho khawng tawh na suah kik kei ua le cin, Paul un ah, si tui kha tetti pang thum na neih kei ua le cih khawng hi in. Tuni in hihte ngaihsutin sanggamte aw, mi thugen le ei thugen, mi Kha Siangtho ankuang a lui le ei Kha Siangtho ankuang i lui, i nek i zat a kibang het lo ahih lam teltakin i theih ding zong Jesu min tawh hanthawn lai ing. Topa in minthanna tang ta hen. Dingto in ah, i vekpi in ah ki-apna i nei to dih a, sacrament lamah i pai dih hi hang. Tun a i gen tangtang thute tuni in ah, thupi taka gen ding in ah, praise and worship te hong kah to inla, la sa kawm in ah kei, i zat ngei man ah puantualpi hong silh ning.